Ini Praha ni modern architecture ini Bubagra baby from monitor timani sal ini 74 year kakak ini Maharaja baby from timani om umurnya ini Maharaja baby from sini haste ni lukurongno yakari thangmawai sini ti prasani je iman tongmani dokano tei bukusuk wati sanani bagoi sini Maharaja baby from je imang obo bo tanglang bai malia to phane bone omor kisi sadora ophane sini ti prahawo Maharaja baby from ni samung kabang ma nukjata ini town planning mande school mande college mande tei kabang ma sini ti prahano jeng sasak lai kelangwani bagoi je bo samung tang kelangmani tabok suk jora jeng boni फसल बने जों ताबो माइ दंखो समाके चिनि कपाल खामिया चिनि बुबाग्रा जोंनो जायखिनि याकाय खामानि बागै ओ जरावो चिनि बुबाग्रानि जे वान सम महाराजा बेजिटनि जे वान सम एयारपोर्ट सनाय गलांमानि जे जायते एयारपोर्ट सनाय गलांमानि ताबो कायसे सिं कायसे जों वान सम नायथाय जे नैने afro jara wasi je site airport tong ke tini Maharaja baby from tabok su jara tong kan ke tini ti praha boma hai income obo sing joto no sai mana anda ja khai mana tei be kabang ma school 400 ni sai kabang school de bo khai klang mani omo tabok kabang ma school osolung ni thangkha pahara oncolo to teisi nokjakha school ni nog ni je sep mai ang mani Azrawa je jaga sini ti prasat tong bacene lukurok tong jaga bo school khai kelangkha ini je Bubagra ni wan somung no aseng oma haikene o orani club ni haikene lukurok no joto ni sirona nango je Maharaja baby from sini dokani bagai busuk samang khai kelangkha omo joto no seng hainai salo new generation no seng sirona ni nang obo seng daito na ni nango tei busang sini edisi hapang ni hoite seng oma haikene buskang salobo seng Maharaja baby from ni muto khai mani no tei bu kotor klai seng khali ni bagai wan so bainai tini seng tabo jora besi duya ko seng edisi o seng daito mamani abani bagai sini preparation no asuk khaijalia seng salainai sini AM stong nai sini MDC tong nai joto bai salai buskang salo seng Maharaja baby from ni je samung tangmani je boni itihas boni laibuma tei dofani bangoi bo imang noglang mani rona sung chini tibrahani joto lukurona sirona ni bagai chung chesta nana joto na hambai ini chini o hastini 184 chini Bubagra modern architecture ini sini jago bini tini thimani sal o salno chini je titi sini honorable CM chini EM ro joto na phai moito khlai ini sung khumro moito khlai begang kai sung step bo nanai je chini oro office bo chini Maharaja ni photo no tini oro rogoi sung khumro rolai kisa borom khlai jani moito khlai ni sal sobno chini o hastini joto lukurno sung kaisa message je chini o hawo chini Bubagra sung je tui dole phaimani sung ta bo sung boya ko sung no moito naruk nai boni je wan sok mani abono tui no sung biswa sung samong sung agalene sung biswa sung samung khlene sung saito lainai je bini osu kom boyso no bo tini je khai kalai thaka o hawo simya tini
pura tini sara bicho se bini obo kaisa record jutu jana sini jai tongo chini o hani chini o bubagra maharaja bibikro जों kai bini je wan suklai mani tino जों boskan जों samu khalene jese masa chini CM chini EM chini joto MDC chini joto milina जों sai tonglai na chini loko hamkren ba joto na